I just see person wey just finish cook egusi soup like this. Make after him cook am finish, make he just go sleep. Make him sleep, make I come from the window, carry the soup, go package better eba. Continue. Oh, as I finish the eba finish, make the person come wake up, make he no see am again. Hello, good afternoon, sir. Eh? Wetin be your problem? Since young boy dey think about an egusi soup for here, you wan come say good afternoon, sir. Wetin good afternoon wan help you? Abeg, if you wan knack me question, make I dey hear you. Sir, please, can you tell me the meaning of refrigerator? Make I tell you wetin be the meaning of refrigerator. Na simple thing na. Wetin dem teach us for kindergarten. Refrigerator na to refrigerate the nation. E shock you. Eh, na him be that. Sir, can you explain more? Okay, for make I explain better, abi, for this Nigeria where everything dey hot, like say na hellfire we dey, eh? We need refrigerator so that e go cool our temper down. You see this sun wey dey hammer you, see the way you yellow like person wey I no know. If this sun hammer you for like 2 or 3 days, you go change to indigo, flamingo. No be juju be that. If I no disturb me, I dey hungry. Steven Arejo. Ah, sorry o, sorry o. Toto. Ah! They have left you behind.